2022 ҫул пуҫланнӑ чухне Чӑваш Енре 16 объект чӑрмавлисен шутне кӗнӗ. Паянхи куна вӗсен хисепӗ чакнӑ, вунна ҫитнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр виҫӗ объект ку шутран тухмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов чӑрмавлӑ объектсене ҫитсе курнӑ май пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позицинчен пуҫланчӗ. Ку объектра Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов кӑҫал пӗрремӗш хут мар. Ҫурт ҫӗкленнинче унӑн тӳпи пысӑк. Сиксе тухнӑ чӑрмавсене пӗтерме Павел Данилов хӑй час-час хутшӑнать. Халӗ объектра ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Монолит ӗҫӗсене вӗҫленӗ, шалти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче тӑрӑ витме палӑртаҫҫӗ. Ҫурта ҫитес ҫулӑн ҫӗртме уйӑхӗнче хута ямалла. Объектра ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Тепӗр чӑрмавлӑ объект Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Кунта 23 хутлӑ ҫурт ҫӗкленет. Халь ытларах шалти ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ку объектпа ӗнтӗ пирӗн ӗҫсем пыраҫҫӗ графикпах ӗнтӗ, йӗркелесе пыратпӑр. Но ҫав проблемӑсем кӑштах проектпа согласованисем пур, конечно, но вӗсене вӑхӑтра майлаштараҫҫӗ. Объекта ҫитес ҫулта хута ямалла. Хальлӗхе ҫуртӑн 59 проценчӗ хатӗр. Калинин урамӗнчи объекта вара кӑҫалах хута ямалла. Анчах кунта ӗҫсем вӑраха кайнӑ. Ку ҫуртпа ӗнтӗ пирӗн чӑнах та отставанисем пур. Вӑл ӗнтӗ малтанхи пуҫламӑш ӗҫсем пирки час пуҫламанни пирки ҫыхӑннӑ. Тата ӗнтӗ ҫак ҫурта ӗҫсем, демонтаж ӗҫӗсем ӗнтӗ, монолит ӗҫӗсем чӑнах та йывӑр ӗҫсене пула ӗҫсем пӑртак тӑсӑлса карӗҫ. Чӑрмавсене, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр объекта кӑҫалах хута ямалла. Хальлӗхе кунта ӗҫлекенсен шутне ӳстерме палӑртрӗҫ. Ку ӗҫ хӑвӑртлӑхне те пысӑклатмалла. Сӗнӳсем мӗнле пурнӑҫланине Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов тепӗр икӗ эрнерен тепӗр хут килсе пӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.